Borok rok kok kaham eba kok tuma kaham no viral khlainani belai no kutuk tei seler wngjago. Phia borok rok kok hamya tei kok tuma hamya rok no viral khlainani le belai no kodo tai kwsrang wnggo. Sana thangke ang oro kebo no hamya sanani naimaniya. Tamni hinba joto borok no waisa mistake ma khlaio. Phia o mistake ni bisingtwi no kahamya pirisenani swrungmung mano. Tini ang bukhuk Victoria ni kokno tui kisa sanani muchungo. Tamni hwnke jeng nugui tongo bukhuk Victoria ni mungoi hamya kok sajagoi Facebook, WhatsApp, YouTube rogo belai kheno viral wngoi tongo. Hake bukhuk Victoria sabo. Tamni bagoi lukurok bono asuk hamya hinlaikha. Thangnai sal kisa sikango khoroksa takhuk edam mungoi langma chokha tai o sungsarno yakarkha. Bo thwimani kokno tui kwbangma kok silchamungbo nukjago. Kwbang kok borokno bono drugs manui hamya nawi langma chokha hinui salaio. Au hake ang sanani muchungo jotono no drugs tei pheknai manui rok chini bwsak tei pholani bagui belai kheno hamya tai kirima singsa. Aboni bagui abo hai drugs tei hamya eba pheknai manui rokno yakarnani nango. Hake takhuk edam hospitalo sak hamya klaiye sungsarno yakarnani nangkha. Tabuk Victoria sabo hwnke o takhuk edamni girlfriend eba ke hamjakma bwrwi wngkha Victoria. Victoria bai takhuk edam kwdwkma jora hamjaklai tongkha. Phiaba takhuk edam o sungsarno yakarmani bagui Victoria bono kwmajakkha. Takhuk edamni mangkwthwio Victoria mukti klaibo kapkha. Aboni hati barsa pungya sikango no Victoria kwtal boyfriend snamphikha. Bini kwtal boyfriend eba hamjakmani jela wngkha takhuk Salka. Victoria Salka no manui belai no khushi wngkha. Bo bini khushini kok lukurokni bwskango phunuknani muchungjakha. Phiaba lukurok bini o tongmung no nugui belai kheno chajakliya. Bono tongmung chaya eba characterless hinlaikha. Tamni hwnke edam thwimani se asuk balokiyakho. Hati barsa pungya sikango no kwtal jela rommani bagui. Victoria kubuide characterless eba tongmung hamya. Au Victoria bo kwbangma mistake khlaikha hinui mano. Tamni hwnke ang bini hoko nungmani khajalaijak barsalaijak video clips rokno bo kwbangmano ang nukha. Aboni bagui ang bukhuk Victoria no sanani muchungo. Abo hai mistake taita khlaithum je buino no hamya saka bwskangni salo kaham khlaiwi phunuknani wngthun joto loko bai bolaijaknani wngthun. Phiaba Victoria phatja Salka bai relationship tongmani tai lukorokno phunukmani uklogo tamo reason tong angbo kahamke sawi manya. Haipono amo hai saisungni jorao eba ke problemni jorao joto borokno ganao logi manani musungo. Aboni bagui no abo hai wngkhana hinang kha khlaio. Tabuk takhuk Salka no bo bujiwina khano hinui mano. Tamni hwnke bo sawi man tongo Victoria adam bai sikango hamjaklai tongo tai permanent wnglaijak thanglai phailai khlaijak hinui. Abo haike saimantati phano takhuk Salka lachimung no hakjal khlaiwi Victoria no bujikha. Obo kaisa hamjakmani mari hinui mano. Paithako ang okok no sanani muchungo je chaya eba mistake khlainai borok bwskangni salo lukuni bwskango kaham khlaiwi phunukdi. Tai jotono no ang sanani muchungo je chaya eba mistake khlainai borokno kaham lama himnani bagui motivation chirudi. Ke bono hamya hwnkhe taibo hamya khlaiwi phunugui bono chaya ta khlaidi. Tamni hwnkhe abo hai belai lachimung manmani tai jora hamyani jorao buibai teibo hamya sajakmani bagui kwbang kokno suicide rokbo khlai tongmani jeng nukjago. Haini bagui ang jotono no sao amo hai chaya tei mistake khlainai borok rokno lama kaham himnani bagui motivation chi rudi tai motivate khlaidi. Hake bayap song norok bo tabuk kisa kaham ke wansukui jukti kaham rwoi norok comment khlaiwi sadi. Tai norok tinini o video no joto tipra sarokni thanio bo share khlaiwi rudi. Norok joto no kaham kwrwngno tongdi hambai.